Mae'r cwestiwn yn dweutha ni bod f yn ffwythiant, a ni angen nodi'r amod mwyn i f minus 1 i fodoli. Hynny yw bod gan f ffwythiant gwrthdro. Nawr mae f yn cymeryd elfennau o'r parth f, elfennau unigol o'r parth a gosod atebion iddyn nhw yn yr amrediad f. A mae rhaid iddo fod yn 1 i 1. Na'r gair arall am 1 i 1 yw mewnsaethol, injective, bod pob elfen yn y parth ac un ateb yn yr amrediad. Hefyd mae rhaid iddo fe fod yn arsaethol, yn onto. Hynny yw bod pob elfen yn yr amrediad ganddo un yn unig ateb o elfennau o'r parth. Felly 1 i 1 ac ar. A maen nhw'n galw hwnna yn deusaethol, bijective mapping. Yr arsaethol yma hefyd yn Saesneg yw surjective. Felly injective yw 1 i 1, pob elfen yn y parth gyda ateb yn yr amrediad, un ateb yn yr amrediad, a pob ateb yn yr amrediad wedi dod o un elfen yn unig, dim 2 o'r parth. Felly, yn ateb ni ar gyfer A yw bod e'n fapio deusaethol, bijective, 1 i 1 ac arsaethol. 1 i 1 ac onto, 1 to 1 ac onto. Felly, ar gyfer 2, darganfyddwch f i'r pŵer minus 1 x. Hynny yw, mae f i'r pŵer minus 1 yn gweithio gynta ar x. Felly, ni'n dechrau gyda elfen x yn yr amrediad f. Ni'n gweithio f minus 1 yn y fe. Ni'n cael elfen yn parth f. Ni'n gweithio f ar hwnna nôl, a dylen ni ddod nôl i x. Felly, f yn gweithio ar f minus 1, sy'n gweithio ar x, yn dod â ni nôl at x. Rhan B y cwestiwn yn rhoi 2 ffwythiant gwahanol i ni, g a h. Awgrymwch barth ar gyfer g fel bod g i'r pŵer minus 1 yn bodoli. Hynny yw gwrth wneud g yn bodoli. Felly, fel mae yn y man yna, mae gyda ni graff x sgwar wedi tynnu lawr i'r pwynt minus 1. Felly dyna graff g, a ni angen gweld parth fel bod yn bodoli. Felly ni angen graff 1 i 1 ac arsaethol. Felly ni angen dim ond ni'n gallu cyfyngu'r parth yma i fod naill llai ar ochr chwith, sy'n rhoi ni o minus anfeidredd i 0, gan gynnwys 0 os chi moyn, sy'n angen, os nag chi eisiau. Felly o minus anfeidredd i 0, neu ar ochr dde, yn unig, sy'n gadael ni dy graff 1 i 1, ni'n gallu gwneud o 0 i anfeidredd, neu gallen ni weid dim ond y pwynt 1, neu gallen ni weid o'r pwynt 1 i'r pwynt 3, gan gynnwys y pwynt 3 a dim cynnwys y pwynt 1. Ta beth chi angen, dim ond fod y ddim yn ailadrodd i unan, bod yn 1 i 1 yn unig. Felly dyna ran 1. Ran 1, fe wedwn ni bod ni'n dewis yr parth rhwng y 0 ac anfeidredd, yr chelyn positif. Ran 2, o wybod mae parth h yw i'r pŵer x plus 1, parth h yw minus anfeidredd i anfeidredd, darganfyddwch fynegiad ar gyfer h minus 1, h i'r pŵer minus 1 x. A brasluniwch gan ddefnyddio'r un uchelynau ar gyfer h a h i'r pŵer minus 1, a dangoswch yn glir yr asymptotau a'r pwyntiau am y graffiau yn croesi'r uchelynau cyfesurol o'r gorau. So felly, dyna graff h i'r pŵer minus 1 fel arfer yn dod o 0 pan mae x yn minus anfeidredd, ond gan ma'n wedi codi fe un lle, plus 1 i'r pŵer x plus 1, mae asymptota ni fan hyn, lle mae y yn haflu 1. Felly mae'n graff
e'r pŵer x ni nawr yn codi o'r asymptot yn haflu 1, mynd trwy'r pwynt 2 wedyn ac lan ni yn feidredd. Ni angen fynegiad ar gyfer h i'r pŵer minus 1. Felly, h i'r pŵer minus 1. H yw cymryd x o'r parth ac cael y yn yr amrediad. Os ni'n angen h i'r pŵer minus 1, ni'n cymryd y o'r amrediad, gweithio h i'r pŵer minus 1 yna fe, a dod â fe nôl i x. Ond, beth byddwn ni'n neud yw, gam o'n i angen h i'r pŵer minus 1 x nid y, bydd angen i ni newid yr x's am y. Swapo x am y. Felly dyna beth sydd gyda ni. Galw y fel yr h, felly y yw e'r pŵer x plus 1. Swapo x am y, am newid yr x am y. Felly x nawr ten, galw'r uchelyn y yn x, a'r uchelyn x yn y. Felly x nawr yw e'r pŵer y plus 1. Ail drefnu gael y yn hafelu. Felly x minus 1 yw e'r pŵer y. Cymeryd ln y dau ochr, a ln e'r pŵer y yw y. Felly y yw ln x plus 1, x minus 1. Felly h i'r pŵer minus 1 yw ln x minus 1. Felly dyna'n mynegiad ni. Angen graff hwnna nawr. Mwy taclus na'r un sydd gyda ni. Felly dyna h i'r pŵer x plus 1 gyda asymptot yn haflu 2 a mae'n mynd trwy'r uchelyn yn y pwynt e yn haflu. E yn haflu 1 yw'r asymptot, yn haflu 2 yw'r lle mae'r graff yn croesi. Nawr, i gael h i'r pŵer minus 1, ni'n cymryd gan bod ni'n amnewid yr x ar y, beth sydd ni'n neud yw adlewyrchu yn y linell yn haflu x, a ni'n cael asymptot newydd, a ni'n cael llinell newydd h i'r pŵer minus 1, a'r asymptot yma yw x yn haflu 1, a ni'n croesi'n y pwynt x yn haflu 2. Felly adlewyrchiad sydd gyda ni yn y linell yn haflu x, dyna pam ni'n amnewid nhw. A h i'r pŵer minus 1, x yw ln x minus 1, sy'n gwrthwneud i'r pŵer x plus 1. Felly dyna'r ddau. Ar gyfer rhan 3, ni angen mynegiad ar gyfer g h x yn ei ffurf symla. Felly g sy'n gweithio ar h sy'n gweithio ar x yn gallu cael ei ysgrifennu fel g ar hx. Felly ni angen h yn gweithio ar x gynta. Felly h yn gweithio ar x yw e'r pŵer x plus 1. G yn gweithio ar hwnna. Mae g yn dweithio ni am sgwario y term a tynnu 1. Felly sgwario e'r pŵer x plus 1 a tynnu 1. Sgwario hwnna yn rhoi i ni e'r pŵer 2x. Dwywaith y canol, 2 e'r pŵer x a 1 disgwario. Tynnu'r 1 a ni'n cael e'r pŵer 2x plus 2 e'r pŵer x. Neu chi'n gallu gadael fyna, neu ni'n gallu tynnu e'r pŵer x tu fas a gadael ni gyda e'r pŵer x plus 2 tu fewn. Felly dyna'n mynegiad ni ar gyfer g h x.